Salom bagi kita semua, jemaat Tuhan yang terkasih yang hadir di gereja, demikian juga jemaat yang mengikuti secara live streaming dari rumah masing-masing. Pada malam ini kita akan mengikuti kebaktian Pentakosta kedua ataupun Pesta Tuntunan dengan tata ibadah khusus. Persembahan dua kantong galangan, yang pertama mengisi kas pusat, yang kedua mengisi kas jemaat. Sebelum kita mulai ibadah, kita bersaat teduh sejenak. Amin. Selamat Hari Paskah, selamat Hari Pentakosta kedua bagi setiap keluarga yang boleh beribadah pada Minggu Tuntunan ini. Biarlah tiap ibadah yang kita laksanakan di gereja dan di rumah kita masing-masing membawa sukacita, damai sejahtera, dan ikatan kasih yang semakin kuat di antara anggota keluarga ini. Kita mulai ibadah kita, jemaat kami undang bangkit berdiri. Kita angkat pujian dari Haleluya nomor 471, ayat 1 sampai ayat 2. Napansing, napansing do Ham Naibata nami, sigomgom ganup tanoh on, napansing do Ham. Napansing, napansing do Ham Naibata nami, ai domma roh hanami Bamu, jalo Ham ganup. Di dalam nama Allah Bapa dan nama Anak-Nya Yesus Kristus dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Dari Sion, puncak keindahan, Allah tampil bersinar. Allah kita datang dan tidak akan berdiam diri. Demikianlah firman Tuhan Allah. Sebab Aku mencurahkan air ke atas yang haus, dan hujan lebat ke tempat yang kering. Aku mencurahkan Roh-Ku ke atas keturunanmu, dan berkat-Ku ke atas anak cucumu. Tuhan Allah, Dia menerangi kita. Ikatkanlah korban hari raya itu dengan tali pada tanduk-tanduk mezbah. Haleluya. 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 Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami, Engkau yang mengajar dan menerangi hati orang-orang percaya melalui Roh Kudus. Bukalah mata hati kami juga dengan Roh-Mu, agar kehidupan kami sesuai dengan kehendak-Mu, dan hati kami penuh damai dan sukacita. Dalam Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kita kembali bernyanyi dari Haleluya nomor 82 ayat 1 tambah 4. Masuki Ham uhurhu, iyonkon Ham ahu on. O Tonduy Naibatangku, pasonang Ham ahu on. Na marparatas Ham, rap pakon Naibatangku, sonin Jesus Tuhanku, sai ujionku Ham. O Tonduy sipodahkon tonggoku na sintong, Ham do na linanginon ni Bapa in tongtong. Ajari Ham ahu mambahen pangindoanku, humbai gok ni uhurhu, tangihon Ham ahu on. Yang menjadi hukum Tuhan untuk kita hari ini diambil dari 2 Timotius 1 ayat 7 sampai dengan ayat yang ke-8. Sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan Roh yang membangkitkan kekuatan, kasih, dan ketertiban. Jadi janganlah malu bersaksi tentang Tuhan kita, dan janganlah malu karena aku, seorang hukuman karena Dia, melainkan ikutlah menderita bagi Injil-Nya oleh kekuatan Allah. Demikian hukum Tuhan. Marilah kita memohon kekuatan dari Tuhan untuk melakukan hukum-Nya. Ya Tuhan Allah, kuatkanlah kami untuk melakukannya sesuai dengan hukum-Mu. Amin. Kita kembali bernyanyi dari Haleluya nomor 237 ayat 1 tambah 4. Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul, tangar hata ni jalo bujur. Na roh do Jesus pagoluh ham, asal porsaya ham. Malas do uhurta in use, ai borsih humbani dousa pe. Sai roh ma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Roh Ham bai Jesus, ai holong do uhur ni bani halak na roh, ai ipaluah tonduyta in, ulang be Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta. Ham Tuhan Naibata Bapanami paridiop ni uhur hubani jolma pardosa, domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala matei tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati do lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopmu in bennami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe roh hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami, pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hatamu. Ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami, na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku ai songon salju. Age pe gerger songon hiou hinasumba, putih do bahenonku songon hapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Kita bernyanyi kembali dari Haleluya nomor 448 ayat 1. Matei in do hape padan ni Tuhan Jesus, pamalas uhur tene, bai ganup na tinobus. Dearku mambadangi na gabe sijoloman, patogu uhur do i, bai na marpangarapan. Sai hatoluhkon ma i, bai rundang hatengeson, ase sonang haminsin gok Tonduy Hasintongan. Pinalayangi do in pasirsir haluahon, janah dame uhurni jumpahan hagoluhan. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sagala pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani huria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sebelum kita mendengar firman Tuhan, mari kita angkat pujian Haleluya 332 ayat 1 sampai ayat 2. Ham Tonduy Napansing in, sai patoguh uhurhi, sadokah bai goluhkon, jolom Ham ma tangankon, sai sonang do uhurhon, manangihon Ham tongtong. Ai nimu hutoguh pe, Ho hu surga in use. Ham tongtong hasomanki, seng be ganggu uhurhi, sanggah bai na golap in, tong ijaga Ham do ahu, sai hutangar soramu, sanggah na tarsosat ahu, ai nimu hutoguh pe, Ho hu surga in use. Paunduk hita uhurta, na laho mambogei hata hagoluhan na humbani Tuhanta. Martonggo ma hita. Bani panorang on tongon Tuhan, hanami kuria-Mu GKPS Bekasi, riap do Bapa marlompit tangan marunduk ni uhur. Ai ma bani kebaktian Minggu Pentakosta na paduahon, atap pe Minggu Pentakosta tuntunan on. Iahapkon hanami do Bapa bani pardalanan ni goluh on, bagei na borat, bagei na masa bani tantangan, bagei aral. Tapi halani Roh Tuhan ada pada kami, Ai do mambahen margogoh, mangasup, marhamonangan hanami bani pardalanan ni goluh on. Tarima kasih di ase tupa sombahkononnami. Bani panorang on boi hanami haganupan kuriamu riap merayahon, mamestahon parroh ni Tonduy Napansing hu tongah-tongah nami. Sai andohar ma tongon Tuhan, marhiteihon pesta parroh ni Tonduy Napansing on, lambin ipargogohi Tonduy in ma tongon hanami mangkorjahon horja na madear, mandompakkon haganup perjalanan kehidupan marhiteihon na totap ibagas harosuh ni Tuhan. Ase Tonduymu ma tongon Tuhan na mangkasomani hanami, manogu-nogu pakon mangingatkon hanami, ase totap ibagas harosuh ni Naibata. Terima kasih ma tongon Tuhan, bani na sihol ibogei hanami hata hagoluhan na humbani Tuhan. Ase Tonduymu na pansing in ma homa mambuka uhur pakon pikiran nami. Biarlah kebenaran firman yang merasuki hati dan pikiran kami, sehingga kebenaran firman mewarnai kehidupan kami, cara berpikir kami, cara kami melakukan apapun. Ibagas Kristus Jesus Anakmu in, martonggo marondos ma hanami, diatei tupa ma bani Tuhan. Amen. Salom ma banta haganupan. Horas. Selamat mandihuti Minggu Tuntunan na paduahon hita tene bani parroh ni Tonduy Napansing. Sonai age homa hubani nasiam haganupan orang tua nami, na mandihuti ibadah on hun rumahta bei. Horas ma bani nasiam, selamat marpesta parroh ni Tonduy Napansing na paduahon ma hubanta. Sai andohar ma tongon, bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhan bani na masa on, Roh Tuhan, Tonduy Napansing in ma manggoki uhur pakon pikiranta, ase boi tong hita marhamonangan bani pardalanan ni goluh on. Nai ma hata ni Naibata na sihol ondos hubanta bani parmingguanta sadari on, ai ma Pentakosta na paduahon, ibuat do humbani kitab Roma. Ai ma Roma na pawaluh, Roma bindu 8, imulai bani ayat 1 ronsi das hubani ayat na pawaluhkon. Bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhan, age nasiam orang tua nami na maposo, mungkin juga adik-adik kami sekolah minggu yang ada di rumah, mari kita buka Alkitab, Bibel kita. Riap kita mambasahon hata ni Naibata tene. Ai ma Roma 8 ayat 1 das hubani ayat 8, hanami ayat ganjilni, nasiam haganupan ayat genapni. Ase pungkah kita ma. Pasal goluh partonduyon ni halak na porsaya. Ase seng mangonai be nuan uhum bani halak na ibagas Kristus Jesus, na so marparlaho marguru hubani daging, tapi marguru bani Tonduy do. Ai dob seng margogoh be titah in, pinagalek ni daging, isuruh Naibata ma Anakni sandiri marrupa daging pardosaon, marhalanihon ni dousa, Gabe sonai ma ihonahon uhum bani dousa in ibagas daging ai. Ai pardagingon do iparuhurhon na mangihutkon daging, tapi partonduyon do iparuhurhon na mangihutkon Tonduy in. Ia hauhuron ni daging, ai ma hamunsuhon dompak Naibata. Seng ra tunduk in bani titah ni Naibata, ai seng tarbahensi. Nai ma dasni tene. Tarima kasih ma hubanta haganupan. Nasiam bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ididah hanami i garejanta on lang piga na hadir tene. Entah ini karena kesibukan, kami juga tidak tahu. Tapi semestinya, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, melalui perayaan Pentakosta ini, kita semakin bersemangat, bersemangat di dalam menjalani kehidupan, bersemangat di dalam memuji Tuhan, karena Roh Tuhan ada bersama dengan kita. Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, salah satu makna dari Pentakosta yang mau disampaikan melalui nats khotbah kita ini adalah perbedaan, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Itulah salah satu makna daripada Pentakosta. Salah satu, sekali lagi, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, makna dari Pentakosta, kalau kita melihat di dalam Alkitab kita, salah satu maknanya, Bapak, Ibu, Saudara, yaitu perbedaan. Yaitu bagaimanakah perbedaan orang yang belum dikuasai oleh Roh Tuhan, dan bagaimana perbedaan orang yang telah dikuasai oleh Roh Tuhan. Ada perbedaan yang sangat mendasar, ada perbedaan yang sangat melebar dan jelas. Misalnya, bagaimana perbedaan antara orang yang tinggi dan orang yang pendek? Kan itu. Perbedaan antara orang baik dan orang yang jahat. Perbedaan antara yang peduli dan tidak peduli dan cuek aja, acuh tak acuh. Perbedaan antara orang yang rajin dan jarang dan tidak rajin sama sekali. Tentu kalau disebutkan perbedaan, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, ada jurangnya. Memang ada bedanya. Ini juga yang mau disampaikan kepada kita, Bapak, Ibu, Saudara. Kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, melalui Pentakosta, melalui perikop kita ini, firman Tuhan mau berkata ada perbedaan, yaitu perbedaan di antara orang-orang yang telah dikuasai oleh Roh Tuhan dengan orang-orang yang tidak dikuasai oleh Roh Tuhan. Jadi, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, kalau kita balik ke belakang, Bapak Ibu Saudara, kalau kita melihat ke Kisah Para Rasul, yaitu Kisah Para Rasul 2, di sana kita bisa melihat informasi yang sangat jelas. Informasi yang begitu kuat menjelaskan tentang kehadiran Roh Kudus di tengah-tengah umatnya. Di sana juga mau disampaikan adanya perbedaan antara orang yang belum dikuasai oleh Roh Tuhan dan orang-orang yang telah dikuasai oleh Tuhan. Misalnya, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, kalau kita bisa melihat di ayat kedua, Kisah Para Rasul, bindu yang kedua, pasal yang kedua, bagaimana para murid Tuhan Yesus itu, Bapak, Ibu, Saudara, sebelum dikuasai oleh Roh Tuhan, di antara mereka ada perasaan takut. Takut menyatakan imannya bahwa mereka adalah pengikut Kristus yang sejati. Mereka takut. Mereka takut bersaksi untuk menyaksikan bahwa Yesus itu Juru Selamat. Mereka takut bersaksi bahwa mereka itu adalah orang-orang yang cinta Yesus. Mereka takut. Mereka bersembunyi. Mereka beribadah di pintu-pintu yang tertutup, di pintu-pintu yang terkunci. Tapi Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, setelah Roh Tuhan tercurah di tengah-tengah umatnya, sebagaimana kita melihat di Kisah Para Rasul 2, ada perbedaan yang sangat menonjol. Sebelumnya mereka takut, tapi setelah dicurahi oleh Roh Kudus, justru ada keberanian yang sangat luar biasa. Mereka berani bersaksi bahwa mereka adalah pengikut Kristus. Mereka berani bersaksi bahwa Yesus itu betul-betul Juru Selamat dunia. Sebelumnya mereka takut. Tapi setelah dicurahi oleh Roh Tuhan, ada keberanian yang sangat luar biasa. Bahkan setelah mereka, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, dikuasai oleh Roh Tuhan, banyak orang yang terkagum-kagum. Mereka berkata, "Bukankah mereka orang Galilea? Bukankah mereka orang Nazaret? Tetapi kenapa mereka bisa berbahasa kita?" Setelah apa itu, Bapak, Ibu, Saudara? Setelah Roh Tuhan ada di dalam kehidupan mereka. Ada perbedaan yang sangat luar biasa. Dan ini juga yang mau disampaikan sebenarnya oleh Rasul Paulus melalui kitab Roma, yaitu Roma yang ke-8 ayat 1 sampai ayat yang ke-8, bahwa ada perbedaan yang sangat jelas di antara orang-orang yang telah dikuasai oleh Roh Tuhan dan orang-orang yang belum dikuasai oleh Roh Tuhan. Kalau kita melihat secara detail, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, disebutkan di sini misalnya, di ayat yang ke-7 dan ayat yang ke-8, bahwasanya orang yang telah dikuasai oleh Roh Tuhan itu adalah membawa damai, membawa kehidupan. Tetapi orang yang tidak dikuasai oleh Roh Tuhan, itu jalannya adalah jalan menuju kematian. Orang tersebut adalah tidak akan pernah menyenangkan hati Tuhan. Jadi luar biasa, Bapak, Ibu, Saudara. Ada perbedaan yang mendasar, yang begitu lebar. Mungkin seperti minyak dan air yang tidak pernah tersatukan antara orang yang telah dikuasai oleh Roh Tuhan. Na digoki Tonduy Napansing, misalnya kalau kita melihat di Galatia 5, bagaimana dari buah-buah Roh, di sana ada cinta kasih, di sana ada damai sejahtera, di sana ada kepedulian. Sedangkan orang-orang yang tidak dikuasai oleh Roh, tapi dikuasai oleh daging, harosuh ni paringoran, Harosuh ni partinggilan, harosuh ni ase mayup hasoman, harosuh ni lang maju halak. Cemburu, cemberut, bani ma ganup songon jeruk purut. Kan ai do ge, bohini pe songon jeruk purut. Hape anggo bohi na isogopit on do i songon Sunkist, berkilau, bercahaya. Jadi anggo na idah na hadir ijon songon Sunkist do bohi nasiam. Berkilau, bercahaya. Ai ma na igoki Tonduy Napansing. Ada perbedaan yang sangat luar biasa. Nini ijon hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Misalni ai ma i ayat na papituhon ai, bahwa halak na lang ibagas Tonduy hamunsuhon do ai dompak Naibata. Lang boi ai pasonangkon Tuhan Naibata bani kehidupanni. Tetapi halak na domma ikuasai Tonduy Napansing, mamboan malas ni uhur, mamboan damei ma ai bani kehidupan on. Tontu nai do homa hita tene. Menarik do ra iahapkon hita apa yang pimpinan sinode sampaikan melalui khotbahnya juga semalam. Kemarin, bahasa aha do semalam? Nai ma tene, bahasa Seribu Dolok. Semalam nini, hape kemarin do namin. Bahasa Indonesia yang tidak baku. Kan ai do ge. Bapak, Ibu, Saudara, kita semua dalam Tuhan kita Yesus Kristus, tentu dalam kehidupan ini banyak tantangan yang harus kita hadapi. Tetapi di saat Roh Tuhan ada pada kita, tentu orang yang percaya, tentu orang-orang yang betul-betul hidup di dalam Roh Tuhan, ada perbedaan cara menghadapi, menyikapi segala tantangan yang dihadapi. Jadi anggo halak na dob ibagas Tonduy Napansing, ibagas pengharapan do on, ibagas keyakinan do on, ibagas bohi na minar do on tene. Kan ai do ge, ibagas bohi na minar, ibagas gok malas ni uhur, ibagas selalu bana aha do goranni ai, energina, semangatni, songon idah hita bani Lahoan ni Apostel 2 ai, luar biasa do sidea. Begitu Roh Tuhan menguasai hati dan pikiran mereka. Kan ai do ge, bersemangat, margogoh, marmalas ni uhur, lang gale-gale, lang songon na hurleh, lang songon na patah semangat, putus pengharapan. Kan ai do. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ini yang mau disampaikan oleh kebenaran firman, supaya bagaimana supaya kita di dalam perjalanan kehidupan on menghadapi tantangan yang multi kompleks mungkin, supaya kita lang gale-gale. Tentu Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, Roh Tuhan harus menguasai hati dan pikiran kita. Ase ulang hisap-hisap ni daging lalap iparuhurhon. Nini ijon jelas bahwa orang yang telah dikuasai oleh Roh Tuhan, dia sifatnya adalah ibagas Tonduy. Tetapi halak na lang ibagas Roh Tuhan ikuasai oleh tonduy dunia, ikuasai oleh hadagingon. Kan ai do ge. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhan, halak na dob igoki Tonduy Napansing on, yakin do hanami, bujurni pe so murung do on. Holongni pe bani hasoman so murung do on. Dia tidak memikirkan untung rugi demi na madear bani kehidupan on. Tapi anggo lang ibagas Tonduy, ietong do on, sadia gogohku hinan hujon. Piga bulan au mambuatkon on. Piga dokah au patumpu-tumpuhon on. Hape saborngin bois. Sadia ma in. Tentu berbeda halak na ibagas Tuhan, lang sonai be hitung-hitunganni tene. Anggo boi dope hubaen. Anggo boi dope hubaen. Anggo boi dope hubaen. Humbani Tuhan do in, Tuhan do holi mamberehkon. Humbani Tuhan do in, banggalan do ibere Tuhan. Ai ma cara pandang berbeda antara orang yang dikuasai oleh Roh Tuhan dengan orang-orang yang tidak dikuasai oleh Roh Tuhan. Pasti lang marhitung-hitung bana untuk yang baik. Tapi anggo lang, anggo hadagingon do, ihitung do on. Sadia, sonaha. Nah, pakon na legan, pakon na legan. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhan, on ma na sihol ipatugah tene apostel Paulus. Age hubani kuria Roma, sonaha do halak na ibagas tonduy pakon sonaha do halak na ibagas daging, bahwa halak na dob ibagas tonduy age sobut bani ayat 1 ai, ai do paluahkon na porsaya in. Lang be hadagingon, halani hadagingon ai, ai ma mangkorhon hamatean. Jadi sangat luar biasa, Bapak Ibu Saudara, hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Tentu hita pe iahapkon hita do ai bani perjalanan kehidupanta. Sonaha pe boratni anggo ibagas Roh Tuhan do hita, malas do tong uhurta tene, nasiam inang on pe. Misalni, age sonaha boratni, tapi di saat Roh Tuhan ai menyala-nyala bani kehidupanta, sanggah manggoreng ikan pe bana, mandoding-doding do on. Marhitei diatei tupa seng nini. Lang terasa salosei. Tapi anggo lang, yah, nini. Yah nini dua hali, mosong ma dengke. Bau aha din inang nini han dapur, han kamar. Mamosong ge. Tanganni bergerak, uhurni tek huja malayang-layang. Mamikirhon dunia on. Mamikirhon pergumulan on. Jadi, nai do tene. Tapi anggo Roh Tuhan do, ringan do bana mendalani kehidupan on, enjoy. Age sonaha, enjoy do bana. Karena dia, halani domma secara iman dia menyikapi segala sesuatu. Tapi anggo pardagingon do hita menyikapi segala sesuatu, nai ma, marhali-hali ma. Kenai do ge, marhali-hali. On mandabuh on, on mandabuh on. Hanami sonon, rotap ma, tanggal 13 holi rotap ma nini. Tambah uban. Kenai do ge, tambah uban. Senyum pe moru ma antara bapa pakon inang. Panonggor ro marotni. Tapi anggo coba Roh Tuhan, wah, bagaimana ini, Mak? Songon na manipis, Mak, tenang aja, Pa. Tuhan nanti cukupkan. Kita percaya saja kepada Tuhan. Senyum homa haduasi. Jua sodap ma. Kenai do ge. Enak ma. Ai ma perbedaanni. Ada perbedaan yang sangat menonjol, Bapak Ibu Saudara. Hita haganup na hinarga ni Tuhan. Ai ma anggo Roh Tuhan bekerja begitu kuat mewarnai kehidupan kita. Sebaliknya, di saat hadagingon menonjol, pasti goluhta on pe lang tanggung tene. Susah. Kita sendiri yang membuat kita susah. Kita sendiri yang membuat menderita, iperhitungkon do ganup. Sadia ma tarjujung hita dunia on. Lang tarjujung hita dunia on. Ai mase halak di saat cara pandang iman di dalam menjalani kehidupan on, lang tanggung da. Enjoy da sabana, sodap da sapangahapni. Halani aha, yakin do bana tene. Bagaimana Tuhan akan bekerja dalam segala kehidupannya. Bagaimana Roh Tuhan akan membimbingnya. Kenai do ge. Jadi jelas do, ada perbedaan yang sangat mendasar di dalam kehidupan kita, di dalam cara berpikir kita, di dalam cara lakon kita, hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Jadi halani ai, Bapa Inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, marhiteihon hata ni Tuhan hubanta, ai ma bodari on, marhiteihon minggu pesta tuntunan ijon, sonaha namin hita on haganupan dikuasai oleh Roh Tuhan, sehingga melalui Roh Tuhan yang bekerja, berkarya di dalam kehidupan kita, cara berpikir kita, cara kehidupan kita, cara apapun yang kita lakukan, pasti songon buah-buah tonduy ai ma tene. Bujur, kawah, sari, gok malas ni uhur, daoh humbani paringoran, daoh humbani partinggilan, lang homa maruhur subil, lang homa, segala sesuatu yang positif ma. Tetapi anggo daging do, ra do negatif ma ganup. Jenges pe halak, ya, legan ia manonggor, kan ai do ge. Jadi hita ganupan, Ai ma na sihol ipatugah ijon hubanta salinari. Kalau kita melihat kilas balik, Bapak Ibu Saudara, melalui Kisah Para Rasul 2, sungguh luar biasa bagaimana Roh Tuhan ai dob konsi isogopi halak na porsaya ai, perbedaan-perbedaan itu sangat luar biasa terjadi bani kehidupanni. Jadi Roh Tuhan ai ma namin homa menguasai kehidupanta, Roh Tuhan ai ma namin homa manggoki kehidupanta bani perjalanan kehidupan on, ase boi homa hita ibagas gok malas ni uhur, gok ibagas sukacita, menjadi berdampak, janah boi menjadi garam pakon panondang i dunia on. Tuhan ma memberkati, Tuhan ma manumpaki hita haganupan kuria ni Tuhanta tene. Salinari melalui pesta tuntunan Pentakosta kedua, kita diingatkan bahwa salah satu makna daripada Pentakosta yaitu perbedaan, adanya perbedaan. Perbedaan antara orang yang dikuasai oleh Roh Tuhan dengan orang-orang yang tidak dikuasai oleh Roh Tuhan. Sai andohar ma hita on haganupan ikuasai oleh Roh Tuhan, ase boi tong ibagas gok malas ni uhur, sukacita, damai sejahtera, hati yang gembira, ibagas goluh na berdampak bani kehidupan on. Tuhan ma memberkati. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih diatei tupa ma tongon Tuhan, sombahkonon nami hu Bamu. Bani panorang bodari on Bapa, domma ondos hataMu hubennami. Ipaingat, ipatugah Ham do betapa pentingnya kehadiran Roh Kudus di dalam kehidupan kami. Roh Kudus itu akan menggerakkan kami. Roh Kudus itu akan menguatkan kami. Roh Kudus itu akan mengajari kami. Ase bani goluh on totap ibagas gok malas ni uhur, damai sejahtera, sukacita, berani bersaksi, marpambahenan na madear. Terima kasih ma tongon Tuhan, ase hataMu in ma tongon manggoki uhur pakon pikiran nami, ase Tonduy Na Pansing ma tongon-tongon gabe pijakan nami bani na mangkorjahon haganupan kehidupan nami. Terima kasih Bapa, bani panorang on martonggo do hanami bani ganupan kuriaMu GKPS Bekasi on, na adong i sektor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ronsi sektor 9. Lang adong na lingot humbani panonggorMu tongon Tuhan. Sonaha do hanami on, sonaha do pargoluhan nami, ase Ham ma tongtong na bastu pakon sampur tangan, mangkasomani, mangurupi, mamasu-masu kehidupan pribadi pakon keluarga nami. Ase margogoh mangasup gok malas ni uhur hanami tongon Tuhan, bani na mandalani ari-ari ni goluh on. Jangin borat do tongon na masa on, tetapi humbani sudut pandang haporsayaon, tontu marbeda do hanami mangidah on. Atap adong hasoman nami ibagas na hurang sehat, ase Ham homa tongon Tuhan mambere hamalumon hubani sidea. Ase Ham homa manjamah, pamasu-masu haganup tambar na ipanganni. HiteiMu ma in Bapa mangkorhon hamalumon. Sonai age keluarga-keluarga na igok bagas malas ni uhur, misalni marhiteihon ulang tahun, kelahiran niombah, pasu-pasu bani kehidupan on. Ase Ham homa tongon na manramotkon, mampardiatei ampakon mamparmudu-mudu sidea. Ibotoh Ham do ganupan Bapa pusok ni uhur, lungun ni uhur, kerinduan-kerinduan nami. Ondos ma hubamu, Tuhan ma manumpaki. Tarima kasih ma tongon Tuhan. Sonai age haganup hanami parhorja kuriamu na dob itodoh Ham. PHMJ, majelis, pengurus sektor, seksi, calon sintua, calon syamas, na dob itodoh Ham. Ase sisada kerinduan ma hanami haganupan. Sonaha ase lambin marsangap goran ni Tuhan i tongah-tongah ni dunia on, secara khusus i tongah-tongah GKPS Bekasi. Halani ai tongon Tuhan, kiranya Roh Tuhan yang menggerakkan kami untuk semakin melayani dan melayani melalui perkunjungan, melalui kehadiran, melalui pangarahon, sonai age marhitehon atap aha pe ai. Tuhan, pake ma haganup hanami parhorja kuriamu, ase marhitehon haganupan parhorja kuriamu, lambin Roh Tuhan ma marhorja i tongah-tongah kuriamu. Tarima kasih ma Bapa, tarima kasih ma tongon Tuhan, tarpuji ma Ham. Ibagas Kristus Jesus Anakmu in, martonggo marondos do hanami, Tuhan ma hasomannami, bani na mandalani ari-ari ni goluh on. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Songon on ma hata ni Naibata. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Ase sonari ondoskon hita ma galanganta. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku. Terimalah, Tuhan, persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Mamboban huan ni horja na binere-Mu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma. Bai hurang ni parorungku, anju Ham ma. Ham Bapa, parholong atei na tarsulur, Bapa na sintong anjaha Bapa pardear layak hubannami jolma. Domma iain Ham hanami gabe anak-Mu, lang ipaturut Ham hanami hona uhum, janah manaron halani pardosaonnami. Tapi isuruh Ham do Anak-Mu na sasada in, in ma Jesus Kristus, laho manobus hanami humbani dousa. Lang humbani omas barang pirak hanami itobus Ham, tapi marhitei daroh ni Anak-Mu na sasada in, na maningon manaron janah matei tarsilang. Ham Bapa, bobai Ham ma tongtong hanami, ase manggoluh hanami bani Kristus Jesus, anjaha buhei Ham ampa hasomani Ham ma hanami. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na iajarhon Jesus Kristus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu nagori tanoh on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Totap ma nasiam, ulang mubah-ubah. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma banta haganupan. Selamat Pentakosta tene. Ya, salom ma hubanta haganupan. Sonai homa hubani nasiam, hasoman nami bapa inang, na maposo, age anak-anak sekolah minggu, na beribadah i rumah melalui live streaming. Isapa hanami hunjon. Salom ma hubanta haganupan. Salom ma hubani nasiam. Puji Tuhan, kebaktian Minggu Tuntunan dalam rangka memperingati parroh ni Tonduy Napansing atau Pentakosta na paduahon, domma mardalan ibagas na dear. Halani ai, malas ma uhurta, janah songon na ipaingat hata ni Tuhan hita marhite bapa panditanta, ase paturut hita ma Tuhan na mamelihara pargoluhanta, ase margogoh hita ibagas na mandompakkon haganupan pergumulan i tongah-tongah ni goluhta, tarlobih bani panarangon COVID-19. Halani ai Tuhan ma na mamasu-masu hita, janah tarima kasih ma hubanta haganupan na beribadah secara live streaming, sonai pakon na offline. Halani ai riap jongjong ma hita, ase mulak hita. Selamat Pentakosta, Bapak. Iya. Hatahon hita ma horas tolu hali, sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai. Kudapatkan kasih dari-Nya nyata dalam kehidupan ini. Sungguh aku merasa Kau selalu ada denganku, dan sungguh Sungguh ku merasa kasih sayang-Mu, Tuhan, dengan apa ku dapat balas semua kebaikan-Mu. Tak ada sesuatu sebagai persembahan yang berarti bagi-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Untuk melayani-Mu. Mungkin kau pernah merasakan saat kau kehilangan hampa, tiada harapan. Hanya Yesus sumber kekuatan. Takkan sedetik pun kau Dia kan lepaskan. Setiap keluhan Dia dengarkan. Dalam Yesus ada jawaban. Takkan pernah Dia biarkan kau larut dalam penyesalan. Menangis pun semua telah terjadi. Yang hilang tak mungkin kembali. Bersama Yesus selalu ada sukacita. Dia hapus air mata yang terluka. Kau pelita hidupku, terangi jiwaku. Engkau jawaban bagiku, semua keluhanku. Dan kubawa di mezbah-Mu, Bapa, Menyakiti hati Tuhan. Masih ada waktu, Tuhan. Baiklah semua melepaskan beban dosa. Kebenaran akan firman-Nya pasti digenapi. Tinggalkan semua yang jadi milikmu. Firman-Mu pelita di hidupku. Kau sumber cahaya menerangiku. Sinarilah hatiku agar ku bercahaya selalu. Janji-Mu untuk sertai langkahku. Ku susuri jalan tunaikan perintah-Mu. Melayani sepenuh hati kepada Menyembah-Mu kewajibanku, melayani-Mu itu nasarku, memuji-Mu Yesus seturut nafasku, sebab Kau Tuhan, sebab Kau Raja. Mengikuti-Mu.